Zovem se Mija Biondić, imam 25 godina, magistar sam glume, to jest magistra. I zapravo sam upisala glumu zato što, sad će ovo zvučiti poprilično patetično, ali zato što ju živim od kad sam bila dijete. Maltretirala sam svoje roditelje, susjede s predstavama. Ja zapravo vrlo teško odvajam muškarce i žene, ko dva različita pojma. Činjenica je da drugačije percipiramo stvari, ali sada mogu definirati što dečki vole. Jedan moj prijatelj je super rekao, veli većina muškaraca voli pivu i nogomet, pa ja onda svim svojim prijateljima kažem, dok vi gledate svjetsko prvenstvo, ja vam barem žene. tako da vjerojatno ima svega. Pošto sam bila sportaš, doduše u potpuno drugačijoj kondicionalnoj formi, i bila sam karataš 12 godina i kidu sam trenirala 4 godine. Tako da sam definitivno bila uzbuđena i dok sam bila na akademiji nisam se mogla baviti sportom, što mi je bila velika želja. Tako da su se moje dvije ljubavi uspjele spojiti u ovaj film. Imala sam, moram biti iskrena, imala sam definitivno predrasude i bila sam spremna na činjenicu da kod nas je taj sport na margini. Toga sam bila svjesna, pogotovo zato što do mene nikada nije došao na bilo koji način. Zanimljivo je kad sad ko glumica kažeš da snimaš film o ženskom nogometu, onda dobiješ iskrenu reakciju, tipa wow, super, šta znači sad treniraš, do tih nekakvih reakcija tipa ne kužim kaj ženski nogomet kod nas uopće postoji. Ne? Sad sam počela gledati i muški nogomet. I ono što je falilo i u našem, što sad fali u našem rukometu je taj žar. A tu kad dođeš, kakvi god su uvjeti, ti vidiš neku energiju, bila ona ženska ili muška, ljubav prema tom sportu. I sad, da li nas ljude dovede takva situacija da moramo biti na margini u katastrofičnim uvjetima da bi volili taj sport, a kad od njega možemo živjeti, čak i više od toga, onda nam on prestane biti toliko bitan. Čak ne bi odvojila muški i ženski nogomet, nego sport na margini i sport koji ti kao omogućava najbolje životne uvjete ili osigurava budućnost tvoje obitelji, pa onda samim time, gubiš ljubav prema njemu. Ne? Tako da mislim da žene vole taj sport zato što ga žive, a ne što žive od njega. Šta mislim o ženskom nogometu? Kao da su žene, muškarci čiste predrasude.